Jõgeval toimus esmakordselt suur emadepäeva sündmus, millest võttis osa üle 700 inimese. Ürituse idee sai alguse peale edukat isadepäeva korraldamist. Peale emade pöördumist MTÜ pöörased seiklused poole, olid MTÜ liikmed koheselt nõus seda korraldama. Sündmuse eesmärgiks on emad kodudest välja saada ja pakkuda neile aktiivne päev koos perega. Osalejatele oli valmis pandud 16 alast koosnev võistlus, kus pidid pluusile õmblema nööpe, punuma patse, isad said hiilata oma liiklus, pääste ja tehnikaalaste teadmistega ning pere noorimad said kokku panna puslet. MTÜ-l pöörased seiklused on plaanis korraldada sarnaseid sündmusi veel. Septembris on kavas sportlik perepäev ning novembrikuus nende suur sündmus iga issi pühapäev. Eesmärgid on neil suured ning juba järgmisel aastal tahavad liikmed Küüslaugu festivali asemel Jõgevale uut festivali tuua. Suur sündmuse nimi pidi olema veel saladus. MTÜ pöörased seiklused tegemistega saate ennast kursis hoida Facebookis.